yuav muab cov peb caug tau saib na. Qhov no yog tab tom nyob rau tom Noj Peb Caug. Hmoob nyob teb chaws no lawv kuj noj peb caug li no thiab, lawv kuj muaj zaub muaj mov muag nyob rau qhov no. Qhov no yog thawj thawj hnub lawv noj xwb, hnub tseem tshuav ob peb hnub tom ntej no tej zaum tseem loj tshaj qhov no ntxiv na. Noj peb caug nyob rau hauv Hav Liab thiab noj peb caug nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab teb chaws Amelikas nws kuj tsis tshua txawv pes tsawg, qhov txawv yog neeg xwb. Txawm peb yuav noj peb caug rau lub nroog twg los peb Hmoob yeej nyiam txoj kev tuaj ua lag luam nyob rau hauv no na. Lawv kuj muag tiab muag tsho, txiv muag tsho. Nyob rau tim no lawv kuj muag, lawv hais cov nyiaj txawv ces kuj yog 1000 2000 xwb tab sis kuj tsis kim luaj twg thiab. Zaum no peb tab tom los yuav kaus tshav ntuj kub, peb los txog hauv Hav Liab no tshav ntuj kub kub ces peb los yuav kaus kwv. Peb yuav los nrhiav kev lom zem na, tab tom los mus nkaug cov npas no saib puas raug. Tseem tab tom yuav nkaug cov npas no na. Yuav nkaug cov npas no na. Nkaug mas nkaug, kuv mam nkaug. Nkaug kom zoo zoo lawm. Yeej lawm lauj, yeej los. Tij laug, koj tsis suav, peb twb nkaug ntau teg na. Yog koj yeej los? Pas koj xiam ob teg, koj noj ib teg los? Los, ok. Koj nev ntsam cuam tej pem tawg tag nrho. Koj thib mas. Ua yuav lam ua koj niam thwj os. Ua ke keej mas. Koj ua peb tes tsis rau es koj tsis keej os. Peb los txog qhov no peb los nrhiav kev lom zem nyob rau qhov no na. Los nkaug cov npas no nyob qhov no. Nkaug lawm cov npas no, koj nkaug lawm raug peb teg ces lawv muab ib co dej no rau koj. Peb nkaug lawm ib pawg dej nyob qhov no. Pawg no yog peb pawg dej ntawm tus npev npis no peb pawg dej. Tam sim no tseem tab tom yuav nkaug. Saib os, tseem tab tom yuav nkaug. Lawv nyob tim no na, lawv muab cov dej no coj los ua si xwb. Lub neej Hmoob txawm nyob rooj teb twg los yeej lom zem tib yam nkaus. Kuj yog ib lub teb chaws raws li lub teb chaws xwb. Lom zem kawg, los txog teb chaws no lom zem kawg tsim nyog kawg na. Koj tus keej keej na, koj tus keej keej cas nkaug tsis raug tiag loj luaj.